Mi salutas vin, carai samideanoi, fratoi, cae fratinoi, e la granda tutmonda homa familio, kiwi convenis en landai proximai, cae mal proximai, por frate premi al si reciproquen la manon. En nia conveno, ne existas nazioi fortai cae malfortai, ni civi sentas nin, kiel membroi, de unu familio. Ca la unuan foion en la historio de la homaro, ni membroi de la plei malsamai popoloi staras unu apud la alia. Ne kiel fremduloi, ne kiel concurantoi, sed kiel fratoi, kiui premas al si reciproque la mano, sincere, che il homo al homo.